Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo mārasenamāsanamāsanna vijitutvā, jināyāpi na maññetha, so no ṭhetu jayaṃsino. Āsanna vijitutvā ငါးပါးမဟုတ် ရန်သူပေါင်းကို ဘုန်းကုန်ခြောက်ဆင့် အောင်ချုပ်ငိမ့်၍ လွင်လျင်တကူ အောင်ပွဲယူခါနီး ဖြစ်တော်မူပါပေထသော yo sino အောင်ဇေယျဘိ အောင်သိဒ္ဓိနှင့် ဗောဓိညွန့်ရှင် အောင်ပုလ္လင်ဝတ် ငါအင်းမန်ရုပ်ရန်ခလုတ်ကို တမဟုတ်ရှောင်တခင် ဘုန်းတော်ညွန့်အောင်လံတင်၍ အောင်ပုလ္လင်ကနကထံရိပ်မှ အောင်ဘိသိက်သွန်းတော်မူခါနီး ဖြစ်တော်မူသော အရှင်မြတ်စွာဘုရားသည် āsanaṃ buddhahīnaṃ ပုလ္လင်ကံကို အရင်းနယ်ချဲ့လူမဟဲ့လို့ အတုမပရမေ အရှင်၏ပတ်ဝန်းကျင်ထံတော်နီးသို့ တုန်တီးချီတက်၍လာသော mārasenaṃ ကမ္ဘာမြေပြင် ကောင်းကင်တဝိုက် ပဲ့တင်ရိုက်အောင် တိုက်ဖို့ရွယ်၏ စစ်သည်အပေါင်း သိန်းသောင်းပိုကြီး မာနမင်း၏ရဲမက်တွေကို jināyāpi ကြောက်စိတ်လန့်စိတ် အရိပ်မသိ ဆန်ချီတမြင့်မြတ်တပင်ကလေးလောက်များသော်လည်း na maññetha ပါရမီစက် ဘုန်းလက်နက်ကြောင့် စစ်မက်များစွာ ချီတက်လာလည်း အရာမရောက်မလောက်မလေး အရေးမယူ ရန်ညိုသူမာနသင်းတို့ကို ခွင်းလုံးပိုင်အခေါင်နှင်းလိုမို့ အောင်ခြင်းကြီး အောင်မြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ So sino အောင်ဇေယျဘိ အောင်သိဒ္ဓိနှင့် ဗောဓိညွန့်ရှင် အောင်ပုလ္လင်ဝတ် ငါအင်းမန်ရုပ်ရန်ခလုတ်ကို တမဟုတ်ရှောင်တခင် ဘုန်းတော်ညွန့်အောင်လံတင်၍ အောင်ပုလ္လင်ကနကထံရိပ်မှ အောင်ဘိသိက်သွန်းတော်မူပြီး ဖြစ်တော်မူသော ထိုမြတ်စွာဘုရားသည် no amhākaṃ မအောင်သေးခင် အောင်ကြွေးတင်၍ အောင်မြင်ရမျှော် ဘုရားတပည့်တော်တို့အား jayaṃ ṭhetu အောင်ရန်အသင့် အောင်လံလွှင့်ဖို့ အောင်ခွင့်မင်္ဂလာ အောင်ပါစေမှု ဇေယတုဖြင့် အောင်ဆုမသွေ ပေးဝေတော်မူပါ ရှင်မြတ်ကြီးဘုရား။ Jayaṃ bhī အတန်တောင်တန် အသွဲသွဲ အန္တရာယ်မှောက် ရန်စုရန်ညောင်းကို မကြောက်မကြ အောင်နိုင်ရ၍ အိဋ္ဌမင်္ဂလာဖြာဖြာနှင့် အောင်ရာအောင်ကြောင်း အောင်ဆုမြတ်ပေါင်းကို ṭhetu ပေးတော်မူပါ မြတ်စွာဘုရား။ Ṭhetu ယနိဂါစနိဗ္ဗာန် ရသည့်ဘဝတိုင်အောင် ဟိုနောက်နောင်ဝဲ ဂုဏ်ရောင်ထွန်းတောက်တမိုးအောက်၌ တယောက်ထင်ပေါ သောင်းလုံးကျော်၍ ဘုန်းတေဇောထောင်ရောင်မီးကဲ့သို့ မျက်စိစိမ်းပြောင်ပြောင်ညီတဲ့အောင် အောင်ဆုကြီးပေးတော်မူပါ မြတ်စွာဘုရား။ Anekajātisaṃsāraṃ sandhavitaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi, sabbā te phāsukā bhekkhā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāraṃ kataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Punappunaṃ ဘဝသံသရာ ဖန်ခါကလည်း ခန္ဓာဝဋ္ဌ အမြစ်မပြတ်နိုင်ဘဲ ဇာတိယောနိလေးတွေ လှည့်ပတ်မှုလျက် သံတိစွဲမိတည်နေ ဖြစ်ပေါ်ရခြင်းသည် ဒုက္ခသန္တိ ဇာတိခန္ဓာရှိလျက် ဇာတိဇရာမရဏတို့ မကွာနောက်ဆက်ဝင်နှိပ်စက်သဖြင့် သက်သက်ချမ်းသာမဟုတ်ပါဘဲ လွန်စွာညှိုးနွမ်းပင်ပန်းဆင်းရဲလှပေ၏။ Tasmā ထို့ကြောင့် ahaṃ ဘုရားအလျာ သူမြတ်ငါသည် gahakāraṃ ဒုက္ခရှက်လင် ခန္ဓာအိမ်ကို ကြိမ်ကြိမ်ကြိုးကုပ်တည်ဆောက်လုပ်သည့် အယုဒ္ဓမာ အကြောင်းရင်း သမုဒယသစ္စာဖြစ်သော တဏှာယောက်ျားလက်သမားကို ကာဝေသံ တောလစ်သိ စင်စစ် ဘယ်သူဖြစ်ဟု စိစစ်ထောက်လှမ်း စူးစမ်းရှာဖွေလျက် ဝါ စူးစမ်းရှာဖွေသော ဘုရားအလျာ သူမြတ်ငါသည် Anibbhitaṃ anibbitanto တဏှာယောက်ျားလက်သမားကို ပိုင်းခြားထင်ထင်လင်းလင်းမြင်သည့် သဗ္ဗညုတဉာဏ်မဟာကို Abhānu ကွေး ငါမရသေးသည်ဖြစ်၍ ဝါ ငါမရသေးသောကြောင့် Anekatātitaṃ ဘဝများစွာ သံသရာကာလပတ်လုံး Bandhavetaṃ ခန္ဓာငါးချက် ဒုက္ခစက်ကို ကြောက်လျက်ပင်လျှင် ငါမခင်ဘဲ သံသရာဝဋ်ခြား ရဟတ်၌ မရပ်မနား တပါးပါးလျှင် ပြေးသွားခြင်းလီ ခဲ့ရလေပြီ။ Gahakāraka ဒုက္ခရှစ်လိမ် ခန္ဓာအိမ်ကို ကြိမ်ကြိမ်ကြိုးကုပ် တည်ဆောက်လုပ်သည့် အယုဒ္ဓမ အကြောင်းရင်း သမုဒယသစ္စာဖြစ်သော တဏှာယောက်ျားဟဲလက်သမား Idāni ဘုရားဖြစ်လံ ယခုအခါ၌ တွင်သင် တဏှာယောက်ျားလက်သမားကို ဒိဋ္ဌော သဗ္ဗညုတဉာဏ်ကို ရသဖြင့် ဒိဋ္ဌထင်ထင် ငါမြင်အပ်သည် အသိဖြစ်ပေ၏။ တွင်သင် တဏှာယောက်ျားလက်သမားသည် Gehaṃ ဒုက္ခရှစ်လိမ် ခန္ဓာကိုယ်အတ္တဝေါတည်းဟူသော အိမ်ကြီးကို ပုဏ္ဏ နဂါဟတိ နင်းခြေနင်းလဲ နင်းအသက်ကို လေးမဲ့လျံရှိန် ညာပစိမ်းဖြင့် လေးကြိမ်ဖြတ်ခုတ် အမြစ်ပြုတ်သည့် သစ်ငုတ်တိုဟန် နင်ဖြစ်ပြီး မှန်သောကြောင့် တဖန်ထပ်လောက် နင်တည်ဆောက်နိုင်တော့မည် မဟုတ်တော့ကြ။ သေသင် တဏှာယောက်ျားလက်သမား၏ သဗ္ဗ တစ်ခုမကြွင်း ခပ်သိမ်းဥစ္စာအလုံးစုံကုန်သော ဟသုကာ ခိုင်အမာတည်ဆောက် ခန္ဓာအိမ်တည်းဟူသော ဘုံကွမ်းပျောက်၏ ထုပ်လျောက်တိုင်းများ ကိလေသာတရားတို့ကို ဘဂဝါ သန္တာအငွေ့အသက်နှင့်တကွ အနုဿယသတ္တိ ကျန်မရှိအောင် စိစိကျေညက် ငါချိုဖျက်အပ်ကုန်ပြီ။ ဂဟဂူတံ သစ္စာလေးအင်း နိဗ္ဗာန်လင်ကို မြင်ခွင့်မပေး ဝေးထက်ဝေးအောင် အရေးကန့်လန့်တန်းဟန် ပိက္ခအဝိဇ္ဇာတည်းဟူသော အိမ်၏အထွတ်ကို ဝိသင်္ကတံ မုန်းမုန်းကြည်မွ ငါဖျက်ချအပ်လေပြီ။ စိတ်တံ ကိလေသာဟု မြူအညစ်အကြေး ကင်းဝေးဖြူလွင့် ငါဘုရား၏စိတ်အစဉ်သည် ဝိသင်္ခါရံ သင်္ခါရစက်ကွင်း ဒုက္ခကပ်ဘေးမှ လွတ်ကင်းရာအမှန် နတ်နိဗ္ဗာန်သို့ ကတံ အာရုံမျက်မှောက် သန္တိတ သိဒ္ဓိပေါက်သဖြင့် ဆိုက်ရောက်သက်ဝင်မိလေပြီ။ အဟံ သုံးလောကထွတ်တာ ငါဘုရားသည် တဏှာနံ ခယံ တဏှာတရား ရရှစ်ပါး၏ ပျက်ပြားကုန်ခန်းရာ အာသဝက္ခယ စတုတ္ထမဂ်ဖိုသို့ ကတော စက္ကဝါ ရိုက်ချောင်းတိုက်တစ်သောင်းမှ နာပေါင်းဗြဟ္မာ ကောင်းတင်ညာလျက် ကြည်သာဝမ်းမြောက် ငါဆိုက်ရောက်တော်မူခဲ့လေပြီတကား။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā uruvelāyaṃ viharati nirayasarājatīre bodhirukkhamūle paṭhamābhisambuddho. Tena kho pana samayena bhagavā saddāhaṃ ekapallaṅkena nisinno hoti vimuttisukhappaṭisaṃvedi. Atha kho bhagavā tassa saddāhassa issayena dhammasamādimaudāhitvā ratiyā majjhimaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ paṭilomaṃ sādhukaṃ manasākāsi: Iti imasmiṃ assati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ avijjānirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hotīti. Atha kho bhagavā etamatthaṃ viharitvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ udānaṃ udānesi: Yathā have pātubhūti dhammā ātāpino sato brāhmaṇassa athassa kaṅkhā vāpayanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ avedi. Ātāpino 1500 ကိလေသာတို့ကို လွန်စွာနှိပ်ကွပ်ပူပန်စေတတ်သည့် သမ္မာဝါစာ လုံ့လဝီရိယလေးရှိပေထသော Jhāyato ānāpānassati ဖုံဖုံသမထအာရုံနှင့် အလုံးစုံသော ရုပ်နာမ်ဓမ္မတို့၏ အနိစ္စ ဒုက္ခ အနတ္တ ခြင်းရာလက္ခဏာကို အပ္ပနာ ခိုက်ဆံ မိုက် စိုက်အောင် စိုက်စိုက် စူးစူး အထူး မြန်မြန် ရှုအပ်သန်ပေထသော ဝါ ရှုအပ်သန်သောကြောင့် ဗျမနဿ မကောင်းမှုဟူသမျှကို အပပြုပြီးသော ရတနာသခင်ရှင်သူများ၏ သဏ္ဍာန်၌ Yadā အကြင်အခါ၌ ဓမ္မဗောဓိပက္ခိယ တရား 37 ပါးတို့သည် Bhave စင်စစ် pātubhavanti ဥပထင်ရှားဖြစ်ပေါ်ကြလေကုန်၏။ Yato ယင်းသို့ ဗောဓိပက္ခိယတရား 37 ပါးတို့ ထင်ရှားဖြစ်ပေါ်ခြင်းကြောင့် Paccayānaṃ အဝိဇ္ဇာစရှိသော အကြောင်းတရားတို့၏ khayaṃ ကုန်ခန်းရာမှန် atthaṅgata နိဗ္ဗာန်ကို Avedi ထိုထွင်းထင်းထင်း သိမြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ Atha ထိုသို့ paccayakkhaya အမည်ရသည့် atthaṅgatattā နိဗ္ဗာန်ပရမတ်ကို atha ထင်းထင်းလင်းလင်းမြင်သောအခါ၌ atha ထိုရတနာသခင်ရှင်သူများ၏ သဏ္ဍာန်၌ abha တစ်ခုမကြွင်း ခပ်သိမ်းဥဿုံ အလုံးစုံကုန်သော kiṃ က နိဗ္ဗာန်ကို ထိုထွင်းမသိခြင်းကြောင့် ကိုယ်တွင်း၌မှဖြစ်ပေါ်လာမည့် kiṅkha ယုံမှားတရားစုတို့သည် vappayanti ဝိ appayanti နင်းလျက်ရှိန်ကျောက်စီးနင်းပေါက်သို့ ကင်းပျောက်ချုပ်ငြိမ်းရုပ်သိမ်းကြရလေကုန်သတည်း။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā uruvelāyaṃ viharati nissaraṇerisārāya tīre bodhirukkhamūle paṭhamābhisambuddho. Tena kho pana samayena bhagavā saddāhaṃ ekapallaṅke nisinno hoti. Vimuttisukhappaṭisaṃvedī. Atha kho bhagavā tassa saddāhassa issayena dhammasamādhimāhuṭṭhitavā rattiyā paṭhamaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ anulomapatilomaṃ sādhukaṃ manasā akāsi. Idamāsmiṃ sati idaṃ hoti, imāsupādā idaṃ uppajjati, imāsmiṃ asati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya dveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatanirodho, saḷāyatanirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hotīti. Atha kho bhagavā etamatthaṃ viditvā tayaṃ velāyaṃ imaṃ udānaṃ udānesi: Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa vītubhayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ suriyo va obhāsayamantalikkhanti. Ātāpino 1500 ကိလေသာတို့ကို လွန်စွာနှိပ်ကွပ်ပူပန်စေတတ်သည့် သမ္မာဝါစာ လုံ့လဝီရိယလေးရှိပေထသော jhāyato ānāpānassati ဖုံဖုံသမထအာရုံနှင့် အလုံးစုံသော ရုပ်နာမ်ဓမ္မတို့၏ အနိစ္စ ဒုက္ခ အနတ္တ ခြင်းရာလက္ခဏာကို အပ္ပနာ ခိုက်ဆံမဲ့ စိုက်အောင် စိုက်စိုက် စူးစူး ထူးမြတ်မြတ် ရှုအပ်သန်ပေထသော ဝါ ရှုအပ်သန်သောကြောင့် ဗျမနဿ မကောင်းမှုဟူသမျှကို အပပြုပြီးသော ရတနာသခင်ရှင်သူများ၏ သဏ္ဍာန်၌ ယထာ အချိန်အခါ၌ ဓမ္မဗောဓိပက္ခိယ တရား 37 ပါးတို့သည် ဟဝေ စင်စစ် ပတုဗောနံ ဥပၢတ် ထင်ရှားဖြစ်ပွားကုန်၏။ တဒါ ထိုအခါ၌ သုရိယော ယုကန္တု တောင်စွန်းမှ ပေါ်ထွန်းထွက်ပြု ဥဒိမူသော နေမင်းသည် အန္တလိက္ခံ အစတာဖြင့် မိုဃ်းကောင်းကင်ကို ဩဘာသယံ ဩဘာသယံသော မိမိအရောင်ချည်တတောင် မြင်မိုက်မှောင် ပယ်ရှင်ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် တိဋ္ဌတိ ဣဝ တည်သကဲ့သို့ သော ဗြဟ္မဏော ထိုရဟန္တာသခင်ရှင်သူမြတ်သည် တေဟိ ဓမ္မေဟိ ထိုဗောဓိပက္ခိယတရား 37 ပါးတို့ဖြင့် မာရသေနံ ကာမရာဂစသည် 10 ဓာတ် မန်စစ်တပ်ကို ဝိဒူပယံ ဝိဒူပယံသော မုံမုံညက်ညက် တိုက်ဖျက်ပယ်ဖြောက်လျက် တိဋ္ဌတိ ပညာတစောင်းဉာဏ်တော်ရောင်ဖြင့် ထွန်းပြောင်ထိန်လက် ပြူးပြူးပြက်လျင် နေစက်နှုံးတူ တည်တော်မူခဲ့ပါပေသတည်း။ မဟာကာရုဏိကော နာထော ဟိတာယ သဗ္ဗပာဏိနံ ပူရေတွာ ပါရမီ သဗ္ဗပါတော သံဗောဓိမုတ္တမံ။ ဧတေန သစ္စဝဇ္ဇေန သုဋ္ဌိတေ ဟောတု သဗ္ဗဒါ။ ဇယန္တော ဗောဓိယာ မူလေ သဂျာနံ နန္ဒိဝဒ္ဓနော ဧဝမေဝ ဇယော ဟောတု ဇယသု ဇယမင်္ဂလေ။ အပရာဇိတပလ္လင်္ကေ တိသေ ပုထုဝိပုဂ္ဂလေ အဘိသေကေ သဗ္ဗဗုဒ္ဓါနံ ဧကပါတော ပမောဒတိ။ သုနက္ခတ္တံ သုမင်္ဂလံ သုပ္ပဘာတံ သုဟုဋ္ဌိတံ သုခဏော သုမုဟုတ္တောစ သုယိဋ္ဌံ ဗြဟ္မဇာရိသု ပဒက္ခိဏံ ကာယကမ္မံ ဝါစာကမ္မံ ပဒက္ခိဏံ ပဒက္ခိဏံ မနောကမ္မံ ပဏိဓိတေ ပဒက္ခိဏေ ပဒက္ခိဏာနိ ကတဝါန လဘန္တတ်ထေ ပဒက္ခိဏေ တေ အဋ္ဌလဒ္ဓါ သုခိတာ ဝိရုံဏာ ဗုဒ္ဓသာသနေ အရောဂါ သုခိတာ ဟောဓာ သဟ သဗ္ဗေဟိ ညာတိဘိ။ ဟေတုပစ္စယော အာရမဏပစ္စယော အဓိပတိပစ္စယော နန္တရပစ္စယော သမနန္တရပစ္စယော သဟဇာတပစ္စယော အည္ညမည္ညပစ္စယော နိဿယပစ္စယော ဥပနိဿယပစ္စယော ပုရေဇာတပစ္စယော ပိစ္ဆာဇာတပစ္စယော အာသေဝနပစ္စယော ကမ္မပစ္စယော ဝိပါကပစ္စယော အာဟာရပစ္စယော ဣန္ဒြိယပစ္စယော ဇာနပစ္စယော မဂ္ဂပစ္စယော သမ္ပယုတ္တပစ္စယော ဝိပ္ပယုတ္တပစ္စယော အတ္ထိပစ္စယော နတ္ထိပစ္စယော ဝိဂတပစ္စယော အဝိဂတပစ္စယောတိ။ ဟေတုပစ္စယောတိ ဟေတု ဟေတုသမ္ပယုတ္တကာနံ ဓမ္မာနံ တသမုဋ္ဌာနာနံ စရူပါနံ ဟေတုပစ္စယေန ပစ္စယော။ အာရမဏပစ္စယောတိ ရူပါယတနံ စက္ခုဝိညာဏဓာတုယာ တံသမ္ပယုတ္တကာနံ စဓမ္မာနံ အာရမဏပစ္စယေန ပစ္စယော။ သဒ္ဓါယတနံ သောတဝိညာဏဓာတုယာ တံသမ္ပယုတ္တကာနံ စဓမ္မာနံ အာရမဏပစ္စယေန ပစ္စယော။ ခန္ဓာယတနံ ဂါဏဝိညာဏဓာတုယာ တံသမ္ပယုတ္တကာနံ စဓမ္မာနံ အာရမဏပစ္စယေန ပစ္စယော။ ရသာယတနံ ဇိဝဝိညာဏဓာတုယာ တံသမ္ပယုတ္တကာနံ စဓမ္မာနံ အာရမဏပစ္စယေန ပစ္စယော။ ผုဋ္ဌဘာယတနံ ကာယဝိညာဏဓာတုယာ တံသမ္ပယုတ္တကာနံ စဓမ္မာနံ အာရမဏပစ္စယေန ပစ္စယော။ ရူပါယတနံ သဒ္ဓါယတနံ ခန္ဓာယတနံ ရသာယတနံ ผုဋ္ဌဘာယတနံ မနောဓာတုယာ တံသမ္ပယုတ္တကာနံ စဓမ္မာနံ အာရမဏပစ္စယေန ပစ္စယော။ သဗ္ဗေဓမ္မာ မနောဝိညာဏဓာတုယာ တံသမ္ပယုတ္တကာနံ စဓမ္မာနံ အာရမဏပစ္စယေန ပစ္စယော။ ယံယံဓမ္မံ အာရဗ္ဗ ယေယေဓမ္မာ ဥပ္ပဇ္ဇန္တိ စိတ္တစေတသိကာ ဓမ္မာ တေတေဓမ္မာ တေသံတေသံ ဓမ္မာနံ အာရမဏပစ္စယေန ပစ္စယော။ အဓိပတိပစ္စယောတိ သန္တာဓိပတိ သန္တသမ္ပယုတ္တကာနံ ဓမ္မာနံ တံသမုဋ္ဌာနာနံ စရူပါနံ အဓိပတိပစ္စယေန ပစ္စယော။ ဝီရိယာဓိပတိ ဝီရိယသမ္ပယုတ္တကာနံ ဓမ္မာနံ တ Taṃ samuṭṭhānaṃ nissarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānaṃ nissarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānaṃ nissarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayo-ti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayo-ti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā ကံ ပါ မြတ် တက္က နိဿ ဓမ္မာနံ ပမနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ ကုသလာ ဓမ္မာ ပစ္စိမာနံ ပစ္စိမာနာ ကုသလာနံ ဓမ္မာနံ ပမနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ ကုသလာ ဓမ္မာ ပစ္စိမာနာ ပစ္စိမာနာ အဗျာဂတာနံ ဓမ္မာနံ ပမနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ အကုသလာ ဓမ္မာ ပစ္စိမာနာ ပစ္စိမာနာ အကုသလာနံ ဓမ္မာနံ ပမနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ အကုသလာ ဓမ္မာ ပစ္စိမာနာ ပစ္စိမာနာ အဗျာဂတာနံ ဓမ္မာနံ ပမနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ အဗျာဂတာ ဓမ္မာ ပစ္စိမာနာ ပစ္စိမာနာ အဗျာဂတာနံ ဓမ္မာနံ ပမနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ အဗျာဂတာ ဓမ္မာ ပစ္စိမာနာ ပစ္စိမာနာ ကုသလာနံ ဓမ္မာနံ ပမနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ အဗျာဂတာ ဓမ္မာ ပစ္စိမာနာ ပစ္စိမာနာ အကုသလာနံ ဓမ္မာနံ ပမနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ passena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇena nāma rūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo, kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇena nāma rūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇena nāma rūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayyaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utupayojanampi upanissaya-paccayena paccayo, puggalompi upanissaya-paccayena paccayo, senasanampi upanissaya-paccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā dhammamittakanissaṃ dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissaṃ dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissaṃ dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissaṃ dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissaṃ dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissaṃ dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sadāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissaṃ dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissaṃ dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissaṃ dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissaṃ dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakanissaṃ dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakanissaṃ dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissaṃ dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātacittacetasikadhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapacayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapacayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapacayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapacayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapacayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattārūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapacayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpinadhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpinadhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthi paccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittasallatikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantaraniruddhacittasacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayenā paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayenā paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Satta sattāhamaccāmi, nātho yo sattasammati. Patvā samantapaṭṭhānaṃ okāsaṃ labhate tadā. နာꩻထောလူသုံးမျိုးတို့၏ ကိုးစားရာတဆူဖြစ်တော်မူသော ယောသတ္တာရှင် မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် tattha tathāhamissāmi tattha ခုနှစ်လီ နော စလီဝဲ ဖြတ်လယ်ဗွေချမ်း ရတနာဂရ သဒ္ဓဟ၌ ဝါပါလင်္က သဒ္ဓဟ အာနိမိတ သဒ္ဓဟ စင်္ဂမ သဒ္ဓဟ ရတနာဂရ သဒ္ဓဟ အဇပါလ သဒ္ဓဟ မုစလိန္ဒ သဒ္ဓဟ ရာဇာရတနာ သဒ္ဓဟ ဟူသော သဒ္ဓဟ ခုနှစ်လီ နော စလီဝဲ ဖြတ်လယ်ဗွေချမ်း ရတနာဂရ သဒ္ဓဟ၌ Tattha dhammasaṅgānī ဝိဘင် ဓာတုဂတ ပုဂ္ဂလ ပညကထာ ဝတ္ထု ယမိုက် ပဋ္ဌာန်း အဘိဓမ္မာ ခုနှစ်ကျမ်းတို့ကို သမသေက အလီလီ ဖြစ်ခဲ့မည်သာ ပါရမီဘုံစီ အတီးတီးကြောင့် နှိုင်းချီမဲ့ရှဲ နယ်နယ်မွေ့သိမ့် တေစိမ်းပြောထု သဗ္ဗညုဖြင့် ရှေးရှုတတ်တတ် သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ Tattha ထိုသို့ သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသောအခါ၌ samantapaṭṭhānaṃ ယုဇနပေါင်း 84,000 နဲ့ ဝှမ်းဆောင်သာ ကျောက်တောင်ပတ်ခွေ သမုတ်ရေထက် အနေကျယ်ဝန်း နီးစုံဆန်းသော သမန္တပဋ္ဌာန်းကျမ်းကြီးသို့ patvā ဉာဏ်ရည်တော် လျောက်အစဉ်ရောက်၍ ñāṇaṃ က အလီလီ ဖြစ်ခဲ့မည်သာ ပါရမီဘုံစီ အတီးတီးကြောင့် နှိုင်းချီမဲ့ရှဲ နယ်နယ်မွေ့သိမ့် တေစိမ်းပြောထု သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြတ်သည် okāsaṃ မြူးထူးကျက်စား ကစားခွင့်ကို labhate ရတော်မူခဲ့လေ၏။ Yojanānaṃ sattāyāmo pañcatimirabhiṅgalo kilokāsaṃ samuddeva gambhīre labhate yathā. ယထာပမာ တန်တု အပြိုင်ပြု၍ နှိုင်းရှုစရာ ဥပမာပုံဆို ဘယ်ကဲ့သို့နည်းဟူမူကား yojanānaṃ 7100 ဝီသာ ဥဿပ ဂါဟုတ သီတိ စတ္တာရိ ကာဝါ ယူဇနာတို့၏ pañcasattāyāmo 500 ရှည်လျားလွန်ကြီးမားသော timirabhiṅgalo တိမိရဘင်္ဂလား အမည်ရသော ငါးကြီးသည် gambhīre ယူဇနာပေါင်း 84,000 နှင့် ဝန်းဆောင်သော samuddeva သမုဒ္ဒေ ဧဝ တောင်ခွေပတ်ချုပ် ရေသမုတ်၌သာလျှင် kilokāsaṃ မြည်ဆန်းရွှင်ပြယ်စမ်းပဲခတ်ကူး မြူးထူးကျက်စား ကစားခွင့်ကို labhate yathā ရလေသကဲ့သို့ evaṃ tattha ထိုအတူ ñāṇaṃ က အလီလီ ဖြစ်ခဲ့မည်သာ ပါရမီဘုံစီ အတီးတီးကြောင့် နှိုင်းချီမဲ့ရှဲ နယ်နယ်မွေ့သိမ့် တေစိမ်းပြောထု သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြတ်သည် okāsaṃ မြူးထူးကျက်စား ကစားခွင့်ကို labhate ရတော်မူခဲ့လေ၏။ Tāmasantassa taṃ dhammaṃ tattha satthu sarīrato taṃ taṃ dhāvanti savaṇṇā lohitādhipatindamā. Tattha ထိုသို့ အခွင့်တော်ရတော်မူသောအခါ၌ taṃ dhammaṃ ပရမနုမြူပုံတူအလှ သိမ်မွေ့နူးညံ့စွာသော ထိုပဋ္ဌာန်းတရားကို tāmasantassa သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသော satthu နော ဗြဟ္မဏလူသုံးပုံသူကို ကြည်ဖြူရွှင်ပြုံးရွှေနှလုံးဖြင့် ဆုံးမတော်မူပေတတ်သော မြတ်စွာဘုရား၏ lohitādhipatindamā သွေးတော်စသည် ကြည်လင်တောက်ပခြင်းကြောင့် sarīrato ပကတိအတောင် 18 တောင်ပေါ် ရွှေကိုယ်တော်မှ savaṇṇā မျိုးရွှေဖြူနီမှောင်ရီပြိုပြဲတခဲနက်အား ခြောက်ပါးသောဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် taṃ taṃ ṭhānaṃ ဝဲရရှေ့နောက်အထက်အောက် စွာသော ထိုထိုယဌာနသို့ dhāvanti ထိုဤမာမာပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်၏။ Nīlāya nīlaṭhānehi pīto tadasā lohitā dhammā dhammānumiñciṭṭhā nikkāmentu pāpātarā. Nīlaṭhānehi ဆံတော်မြင်းနှင့်တုပ်စွာသော ညိုရာရာအရပ်တော်တို့မှ nīlāyo ဝန်းကျင်ပြန့်ဝဲ ဖြတ်မြောက်ကျဲအပ်သော အောင်မဲညိုကြာညို မျက်စိညိုကဲ့သို့၎င်း တလျက်လျက် တငြိမ့်ငြိမ့် တအိပ်အိပ် တနွယ်နွယ် တလွယ်လွယ် ခအပ်သော ပတ္တမြားရညို ပစိုးညိုကဲ့သို့၎င်း၊ ထိုထိုရပ်ခွင်ဝန်းကျင်ပတ်ခွေ မိုးနှင့်မြေကို လွှမ်းအုပ်ညိုစေလျက်၊ မဲနှင့်ရောင်တွဲ့ပြာလဲ့စိမ်းစိုညိုသောဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် နိခမ္မိန်သု ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုညယခုနေ့တိုင်အောင် အရောင်ရှိန်ရှိန်တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးခန့်ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်းထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ခွာဝေးခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ ပိဋဒါနေဟိ ရှင်၏ကိုယ်ရေးဝါရွှေရာအရပ်တော်တို့မှ ပိဋပလီဝန်းကျင် ရွှေရည်ရင်ဆန်း ရွှေပစိုးဖြန့်လှမ်းသကဲ့သို့၎င်း၊ ကြည်ကြူမှုန့်ရွှေဝါမြင်းသီလ ဆေးတံပွင့်မဟာလေကားပန်းတို့သည် ကောင်းကင်ပြည့်ပြန့်သကဲ့သို့၎င်း၊ ဖုံးလွှမ်းမိုးကာ ဆယ်မျက်နှာရပ်ခွင်ကို ဝါလွင်ထိန်လင်းစေလျက် ဝါဝင်းထိန်ပြည့်ရွှေသောဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် နိခမ္မိန်သု ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုညယခုနေ့တိုင်အောင် အရောင်ရှိန်ရှိန်တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးခန့်ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်းထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ခွာဝေးခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ ဩရဒဒါနေဟိ အရိုးတော်သွားတော် မျက်ဖြူတော်ဟုဆိုအပ်သော ဖြူရာရာအရပ်တော်တို့မှ ဩရဒပလီဝန်းကျင် ငွေအိုးမှသွန်းအပ်သော နို့ရည်အရင် ကောင်းကင်ပြည့်ငွေဘိတံ ဝေဂမတိမ်မြင့်က တဝင်းဝင်းတနွဲနွဲတလွဲလွဲခတ်အပ်သော ငွေပြားရငွေစပယ် သင်ခွေနွဲကြာဖြူ မြန်လေးဖြူကြယ်ယုံတို့ အုပ်ဖုံးငါရှက်ထွေးသကဲ့သို့ ဖြူဖွေးသပ်ပဲစင်ကြယ် သန့်ရှင်းသောအဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် နိခမ္မိန်သု ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုညယခုနေ့တိုင်အောင် အရောင်ရှိန်ရှိန်တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးခန့်ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ခွာဝေးခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ လောဟိတဒါနေဟိ မျက်စိသားသွေးနီတွေ့ရာအရပ်တော်တို့မှ လောဟိတဆုံးမုန်းတတ်ဆွဲရဲသောချစ်၏ ကပလနီမြန်းလဲခေါင်ရင်းမိုးဆွေပန်းကသ့အနေလို ရေမြေရောကောင်းကင်မှာ အာကာသအဇတမှ တိမ်မိန်လာရှက်မြည်သကဲ့သို့ နီတွေ့ထိန်ခြင်းဝင် လွင်သောအဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် နိခမ္မိန်သု ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုညယခုနေ့တိုင်အောင် အရောင်ရှိန်ရှိန်တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးခန့်ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်းထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ခွာဝေးခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ တုထိုမှတပါးကုန်သော မင်းစိတ်ထားမဲနီညိုလောင်းရိုးရှက်ပေါင်းသဖြင့် မောင်းမဲ့မှိုင်အောင် မှုန်ရည်သောအဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်၎င်း၊ ပါပသရလကဆုံးကအစရာ ပြင်ကျဲကောင်းကင်လဲက လျက်နှင့်ရှေကူပူရည်မြူးစံ မိပေါက်လျံကဲ့သို့ ဝဲပြန်တက်သပြုပြက်သောအပြင် တခဲနှင့်ဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်၎င်း၊ ဓမ္မဓမ္မသရိရပရိသ ဤသို့သောဓာတ်ဤအရပ်ဟု မသတ်မှတ်နိုင် ထွန်းပြိုင်ရွှန်းဆိုထိုထိုကိုယ်တော်အစိတ်မှ နိခမ္မိန်သု ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုညယခုနေ့တိုင်အောင် အရောင်ရှိန်ရှိန်တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးခန့်ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်းထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ခွာဝေးခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ Evaṃ sabbānaratīyo iddhāya vessavātarā, ābādhitā vītavanti pavanatanti taṭṭhikā. Evaṃ ဤသို့ iddhā sabbānaratīyo မျိုးရွှေဖြူနီမှောင်ရီပျိုးပြဲတခဲနွယ်အားဖြင့် ထိုခြောက်ပါးသောဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် ယဝိဇ္ဇာဝါသရာ သာသနာတော်ရောင်ထွန်းပြောင်ထိန်လျက် ယနေ့ထက်တိုင်အောင် အာဗာတိသာ ဝန်းကျင်ပတ်ခြုံ လုံးစုံနှံ့စပ် အရပ်ဒေသ ဆယ်မျက်နှာတို့သို့ vidāvanti ထိုဤမန်းမှ ပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ တဋ္ဌိကံ ရောင်ခြည်တော် ခြောက်အစဉ်လျောက်၍ ရောက်လျက်ရာရာ ပရိသပင် ဥယျာဉ်ဗိမာန် အစရှိသော ထိုတိုအရပ်၌ ဖြစ်ကုန်သော ပဗ္ဗလက်ဆယ်ချောင်းဖြင့် သောင်းစကဝါ ထွန်းနိုင်ပါသော ဗြဟ္မာနတ်မင်းစသည်တို့၏ ကိုယ်ရောင်ဘုန်းရောင် အစရှိသော အရောင်တို့သည် nassanti တေစိတ်ပယ်ရှင်း မထွန်းလင်းနိုင်သည်ဖြစ်၍ ကွယ်ကင်းပြေပျောက်ကြရလေကုန်၏။ Iti sabbaṇṇaraṃsitā aṅgīrasotti nāma သော loke pattakaguṇaṃ taṃ vande buddhaṃ namathiyaṃ. Iti ဧဝံ ယထာ ဥဒ္ဓါနေန အကျင့်အပြင် စွာခဲ့ပြီးသောနည်းဖြင့် sabbaṇṇaraṃsitā ခြောက်ပါးသော ဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်ရှိတော်မူသည် အဖြစ်ကြောင့် nāma သော လွန်ကဲထူးမြတ်ဂုဏ်သကကြောင့် ရတော်မူအပ်သော အတ္တာနုဂရာ မြည်တော်အဖြစ် အင်္ဂိရသောတိ အင်္ဂိရသဟူ၍ လောကေ လောကသုံးရပ် ဘုံသုံးထပ်၌ ပဋ္ဌတဂုဏံ ကြီးညက်အောက်တဲ့ ပြန့်တဲ့ ကျော်စောသော ကျေးဇူးတော် ဂုဏ်တော်နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော နမသိယံ တလောကလုံး ညွန့်ယုံဖြန့်မို ရှိခိုးပူဇော်ခြင်းငှာ ထိုက်တော်မူပေတတ်သော တံ ဗုဒ္ဓံ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ပတ္တမြားမျက်ရှင် လက်ဝယ်တင်သော ထင်ထင်ကြီး သိမြင်တော်မူပါပေသော လောကထွတ်တာ ထိုမြတ်စွာဘုရားကို အဟံ တရားဉာဏ်ဝင် ရှုဆင်ခြင်မှု မစင်မကြဲ ရွံဖွယ်လုံးလုံ 32 ဝ ကွဋ္ဌာသကို ကာယသမုတ် အကျွန်ုပ်သည် ဝန္ဒေ ဝန္ဒာမိ သက်တော်ရှိစဉ် သုံးလို့ရှင်ကို ထင်ထင်မှန်းရည် ယုံကြည်ကျိန်ကျိန် သဒ္ဓါရှင်ဖြင့် ဦးနှိမ်ညွတ်ကာ လက်အုပ်မိုး၍ ရှိခိုးပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ Yathānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantasantaṃ-paṭambidhammeca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamaṃ vajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā. Sugataṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata so bhagavā. Lokavidū bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokavidū bhagavantaṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi buddho buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā. Ajja sabbā soceyyaṃ uddahantu sumaṅgalā. Thussantu duggatiṃ gamiṃ pūrentu sabbapāramiṃ. Ajja sabbā ကိုယ်စီကိုယ်ငါ ကိုယ်ဒေသနဲ့ ပျော်ကြဆက်ရ သတ္တဝါမှန်သမျှတို့သည် soceyyaṃ အိပ်မက်ရမယ် ကောင်းစွာမဂ်၍ နှစ်သက်ကြည်သာ အိပ်စက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sumaṅgalā မင်္ဂလာ ကျက်သရေ ရှက်ဝေလန်းသဖြင့် စံပွင့်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍ uddahantu ကောင်းစွာမိုးသော အလင်းရောင်လည်း ထမြောက်နိုးကြနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Duggatiṃ gamiṃ အပါယ်သုဂတိ ရောက်မည်အကြောင်း မကောင်းညစ်ဆိုး ဒုစရိုက်တရားမျိုးကို thussantu သူတော်လက်နဲ့ တရားဆက်ပြန်ဖြိုဖျက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbapāramiṃ အလောင်းလျား ဖြည့်ကောင်းရာသည့် သုံးပြာဆယ်လီ ပါရမီအပေါင်း အကျင့်ကောင်းကို pūrentu တဆင့်ထက်တဆင့် ရင့်သထက်ရင့်အောင် မလင့်ပုံသေး ဖြည့်ကျင့်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။